Keudi tanyoe ka hék tamita péng, ka na péng. Maté teutreuk. Dudoe ka trok ajai ka meuninggai. Nyan teuh meuninggai nyan hareuta geutanyoe nyan keu soe? Keu waréh. Teungoh iweuek-weuek pusaka lé waréh, lheueh neujoh bak 10 ka peugah keu pusaka. Biasa. Nyan malam 10 nyan peugah khanuri cék biu. Peugah-peugah khanuri keu sigala arwah, padahai kon. Bék lé meurusan ngon arwah. Bék lé meurusan ngon arwah. Ha, ka keuh weuek ju keudeh alasan macam-macam. Ka weuek. Ha, teungoh pupai-pupai, si A dub noe, si B dub dih, iadoe nyang nyoe, lé aduen nyang jih ka lheueh peugah. Gohlom paih geukhok palée keu keuthoe, na ureuëng tok-tok pintoe i luwa. "Assalamualaikum." Meuhicoe ju. "Assalamualaikum." Tahu ureuëng coe ju. Tabuka treuk pintoe. Watée tabuka pintoe na jamé nyang memang hana rhoh dalam undangan. Geuwoe ngon ija putéh, gapeuh mantong lam idong, meubalot lagée lam ija gaphan. Geudong bak pintoe, peue ka peue na ka. Nyang ka 10 uroe meuninggai. Nyoe geutanyoe ka tawoe lom. Geuh keujadian baroesa, ya Jambi. Ha, kana nyang viral lam berita. Nyang nyoe ata nyan, memang nyoe. Ha, jadi nanti tu ureuëng meuninggai geuh. Ha, divonis keu nyan tiba-tiba gadôh ingatan rubah. Watée rubah miyueb rumoh sakét, divonis rumoh sakét, meuninggai. Oh, rumoh tanom. Lheueh teumayang, lheueh teumanoe tanom ureuëng inong. Ha, lheueh teumanoe peukaphan teumayang tanom. 5 jeuem geutanom. Ha, malam nyan laju pih aku lom. Hana treb, 5 jeuem ngon nyang meuninggai ka lam uroe keudeh. Jadi ayah geuh nyan hana yakin bisikan keukuatan baten nyang bahwa aneuëk geuh nyan nyang ka geutanom nyoe hana meuninggai lom. Mantong udeb nyoe ka udeb lom, meunan geupeugah. Karena brat that geupaksa geupakat kueh lom, beudôh keuluwarga nyan daripada karu jak kueh treuk pakat ureuëng gampông kueh, lheueh kueh pih udeb. Ka udeb lom. Ha, jadi teuga thot u luwa, ureuëng ka leumoh. Ha, geubi ié keu jieb. Ha, geulakée ié putéh mantong. Ha, peugah haba hana lé. Bi ié, lé geubi ié, makanan hana geupajoh geuduek droe. Ha. Mam nyang keujadian bak geutanyoe nyoe kiban. Kek tajeuet peucaya nyan ureuëng. Duek geungieng, nyan keunoe geungieng. Nyan saboh-saboh ka deuh ureuëng. Na peue takheun-kheun ayat kursi nyan trok-trok. Tumpah tu. Eh? Tapi nyang keujadian jih nyan nyata. Gobnyan hana banyak lé berbicara. Diam. Meunyo na geuteumanyong lé ureuëng. Geukheun lagée. Meunyo brat that geuteumanyong, geuanggôk, ataupun geuaséh. Geupeugah haba mantong. Ngon ureuëng raya-raya hana geupeugah haba. Nyang geutem peugah haba ngon aneuëk miet. Meunyo aneuëk miet hai seuôt. Kenapa? Benar adanya beliau itu telah melihat yang tidak bisa dilihat kalau seandainya manusia itu masih hidup di dunia. Kalon-kalon. Man geupeugah, "Wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha," meunyo ka maté geupeugah hana geupeudempo goh. Ha, ureuëng maté nyan hana geupeuudeb lé goh. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Nyai ka nyan, udeb goh lom, pasai geupeugah hana geupeuudeb lé. Nyang peugah hana peuudeb soe? Allah. Nyang peuudeb soe? Allah. Urusan kah? Kan nyan jawaban. Man beurubah ata nyan, takdir nyan beurubah. Ka lheueh geutuléh lé Allah Taala. Nyang hana udeb lé, hana geutuléh udeb. Nyang hana geutuléh udeb lah. Mana geupeugah bak geutanyoe? Bék gabu aja keu nyan buet. Ha, meuseumayang dah hana geutimang, peue tapeugah han salah nyan. Ha, meurakaat seumayang goh labeh takata, bék deh tapupah ata nyan. Keujadian geuh nyan hana treb keumudian meuninggai lom. Meunjeuem keumudian baru meuninggai bibi. Nyoe ka itanom lom. Ha. Nyang taneuk peugah, tanyoe teungoh iweuek-weuek pusaka, tawoe u rumoh, tapeugah, peue ka peugah wakah. Tadayang lé deh. Hai nang ku imum, ku imum nyan hana daya geuh. Hai hana peue-peue tapeugah teuma nyoe ka trok watée weuek. Weuek bu. Hai awak nyoe ka ipeugah bak kamoe nyoe ijok pusaka, teupo pusaka? Hai pusaka awak nyoe, pane? Ada na kubah droeneuh? Hana kubi, nyoe ka kuwoe lom. Nyang ka lheueh tuléh-tuléh, li geupeugah. Nyoe ka kuwoe lom, meunyoe hana kapatéh, kuceukak mandum. Nyoe lom kon burông, ureuëng geupeugah. Ék na woe lom hak milék, hana lé. "Idza mata ibnu Adam fanqati'u a'maluhu," apapun yang dia miliki, maka semuanya akan mengalir. Putôh. Adak beu udeb lom nyan hana jok lé. Meunyoe mantong na peurumoh geupakiban? Na peurumoh nyang geukeubah? Kali meunikah lé gob. Teungoh awak nyan peue tagak peugah, "Soe yue meunikah ngon peurumoh lôn, hana lé kabeh." Meunyoe teukeudi hana, nyan kabeh putôh, nikah-nikah nyan putôh. Semuanya, maka tidak ada lagi yang bisa tersambung. Nyang jeuet meusambong neupeugah, "Illa ma yakunu li ta'ah," nyang hana sia-sia dalam dunia nyoe, nyang hana tertipu dalam dunia nyoe, sesuatu yang telah dijadikan sebagai untuk pekerjaan yang taat. Fahuwa min umuril akhirah. Maka dunia yang telah engkau dapati dengan rahmat Allah, na geubi bacut sapeue keu geutanyoe lé Allah. Tabloe nyoe, tabloe jih, tabloe fasilitas nyoe, tabloe fasilitas jih, tapeugöt rumoh bacut dan bacut-bacut sapeue nyang ka tamiliki lé geutanyoe. Adakah itu dunia semuanya? Tergantung bagaimana niatmu. Kalau seandainya geutanyoe tapeulaku ata nyan, tacok ata nyan, tapeugöt untuk mudah taibadat, maka nilainya adalah untuk ibadah. Tapi jangan berlebihan. Selama itu kebutuhan, maka ata nyan hana geularang. Makanya, neupeugah dalam hadis Rasulullah terhadap ayat "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa wa zinah wa tafakur bainakum wa takasur fil amwal wal aulad, kamasalil ghaisi a'jabal kuffar nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama." Dunia ini hanyalah permainan sia-sia, permainan belaka yang sia-sia. Wa zinah, tidak lebih. Ureuëng nyang na geuna ina inoe lam donya. Apapun nyang na dalam dunia nyoe nyan cuman hiasan. Ureuëng geumita kaya dan lain sebagainya nyan untuk tafakhur. Tafakhur bainakum, saling berlomba menampakkan hartanya di dunia. Meuleu-leu harta, meubangga-bangga. Wa takasur, meuleu-leu aneuëk, meuleu-leu harta, meuleu-leu aneuëk. Nyan ata nyan mandum kamasalil ghaisi, persis geupeugah bagaikan air hujan yang dapat mengherankan orang-orang yang melihat. A'jabal kuffar, a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju. Lagée ujeuen nyang ditreun dari langét nyang dipeutimoh ubena bak kayée. Nyan watée ujeuen ka itreun, beurangkabuan ileu itreun. Maka manfaat bacut-bacut sapat, di antara laén icok lé bak kayée. Yahiju, kemudian bak kayée nyang ka itimoh nyan ôn ijo keulayi. Fatarahu musfara, hana treb lheueh nyan. Trok angén, ipupot ôn kayée, layée, summa yakunu hutama. Maka pohon itu kembali akan menjadi pohon yang mengering, ka jeuet keu ranting lom. Begitulah kehidupan. Hebat dah geutanyoe. Nyoe dari phon lahé lé tanyoe bacut-bacut, bacut-bacut. Makin treb tanyoe makin lemah. Kembali geutanyoe kepada kejadian semula. Pertama kita tiada, akhirnya kita akan juga tiada. Setelah hadir ke dunia, tak lama geutanyoe di sinoe. Hana treb, tiap sagai, tiap sapo tinggai lam donya nyoe. Kon geuyue meuleu-leu donya. Tameuleu-leu donya untuk nilai akhirat, maka silahkan. Hana hai, hana masalah. Hana geutam. Kalau untuk akhirat, maka hana peue-peue. Karena dalam hadis Rasulullah, "Innad dunya wa ma fiha la'inun." Wa mal'unatun, donya ngon asoe donya mandum geulaknat di Allah. Peue teuma makna geulaknat? Hamé geu. Makhluk Allah, makhluk-makhluk Allah, nyang peugét Allah, lheueh geupeugét, geucaci maki lé Allah. Teuh makhluk nyang geupeugét lé Allah, geucaci. Antara laén lheueh geupeugét geucaci, nyang keudua nyan.